Wel, gan bo Wimbledon wedi dechrau wythnos hyn, mae'r site bach neis yn ni'n defnyddio mefus, a wrth gwrs maen nhw yn ei tymor ar hyn o bryd hefyd. I ddechrau nawr, mae fi menyn fan hyn a siwgr, 100 gram yr un, a na ges i eisiau gwneud yw dechrau chwipio hwnna i fyny tan bod e'n dechrau dod yn ysgafn, a bod y cymysgedd yn dechrau goleuo a mynd yn fwy ysgafn. Nawr, fel gallwch chi weld fan hyn, i fi wedi gwahanu'r wyau, mae fi 4 wy, fi wedi cadw'r gwynwy a'r melynwy ar wahân, a ni jyst yn mynd i fod yn ychwanegu'r melynwy mewn i'r cymysgedd fan'na nawr, a chwipio ychydig yn fwy. A wedyn nesaf, bydd rhaid i ni ychwanegu'r cynhwysion sych. Mae fi'r blawd plaen fan hyn, 120 gram. Mae fi blawd corn, 30 gram o hwnna mewn. A wedyn i wneud y sbwng yn ysgaf, mae ni ychydig o bowdr codi fan hyn, 1 llwy a hanner o hwnna'n mewn. Chydig o lath wedyn, jyst i wneud y cymysgedd i ddod at ei gilydd. A wedyn fwy o chwisgio. Felly unwaith mae fe'r cyfan wedi dod at ei gilydd ffordd 'na, i ni nawr yn barod i roi yn y tin. A nawr, mae rhaid i ni fy mlaen i wneud y meringue. Felly mae ni'r gwynwy fan hyn nawr, ni'n mynd i fod yn rhoi hwnna yn y peiriant, a ni'n mynd i fod yn chwisgio hwnna i fyny yn barod ar gyfer y top y deisen. Mae ni 200 gram o siwgr fan hyn yn cael ei ychwanegu yn araf fach, mwyn creu meringue sgleiniog. Ges i eisiau wneud wedyn yw gwasgaru'r meringue sgleiniog i gyd dros y sbwng. Chydig o almonau a cnau coco i roi ar ben y meringue fan hyn. A dyna ni'n barod ar gyfer y ffwrn, felly tymheredd 160 tymheredd Celsius neu'n nwy 4 am ryw hanner awr tan bod rhain yn barod. A dyma nhw'n barod allan o'r ffwrn nawr, wedi oeri, a felly nesaf ni'n mynd i lenwi hwn gyda lot o hufen a mefus ffres. Hufen dwbl sydd fi yn y jwg fan hyn, a ni'n mynd i chwipio hwnna i fyny nawr, tan bod e'n drwchus i ni gael llenwi'r meringue a'r deisen. A ni'n barod i addurno wrth gwrs dy'r hufen a'r mefus. Dyna ni, jyst ychydig o siwgr eisyn i orffen a pwdin bach neis ar gyfer y teulu neu ffrindiau penwythnos hyn.